Gar comment hmq-anr baenae tawf naeq ma. Aqyawf aqjeq garkawv aer nga nar-aq, สองผัวเมียหากัน แต่บ่มีลูก เฮ็ดแนวใด. Miqyaq haqjir yawkaq nar gaq nga. Aerkhawf ni aqyawf nyiq ghaq yawkaq zaq maqdzawr nga. Aqjeq aqjox-aer yadzanr paq nga laer narhaq nga-awr, aqjox-aer yadzanr paq nga. Ngar aernaeq mawf mir-a. Iqnan mirtsaq khoertav arlawq, miqyaq haqjir tiqkawv lof-aer gaq gaq-aer, tiq khof dawq, nyiq khof dawq, smr khof dawq, ngaq khof dawq, yaq maqjawr le-a. De, heugar garkawv heu-anr tafler nae, yaq maqdzawr-eu garkawv heu nar-aq arlawq, heujeq nga. Maqbaw-eu aqda laer, maqbaw-eu aqma laer jawr la de. Hawr nae aqdui ha aqbur deuq yaq dzawr-eu khoer, maqbaw aqda deuq-anr baenae danqdzaq-ir nar-aq, arlawq, heugawr tsaqler-euq nar-aer ma. Aqdui nyaf gaq-eu cawq khoer lawr, aqdui nyaf cawqcawq laf-eu khoer arlawq, maqbaw aqda-anr danqdzaq tsaqler-euq lof-aq, yaq maqdzawr le nga lawr laq. Hawr nae aqli deuq de, aqli deuq jir ni arlawq, zaq dzawr gar nae de, yaq dzawr nya gar nae, aqbur deuq maqbaw aqma laer jawr nga. Aernar teumirnae maqbaw aqma khoer aqdui ha-anr danqdzaq le nar, aqbur ghaq zaq maqdzawr-eu laer jawr laf. Nar teumirnae heu nar maqbaw aqda maqbaw aqma pyeuf-a de. Heugar heulof-aer dzawr nga iqnan mirtsaq khoertav arlawq. Heumirnae nyiq ghaq lof yaq maqdzawr-eu laer maqpyeuf nya ya de arlawq. Heujeq tiq ghaq-euq lafkhoer tiq ghaq heulof-aer pavnaq-anr jav laf arlawq. Aernar teumirnae nyiq ghaq gaq gar nae yaq maqdzawr-eu laer aernar, aqjox-aer gha dzanr paq nga nar, nawnyaf nyiq ghaq gaq-eu lawr-aq arlawq. Iqnan mirtsaq khoertav ghawqmyani arlawq, yawqha-euq saf-ir luir-aq maqngeur khawf tiqjeq maqngeur-a arlawq. Aqcawq-eu yaq ciqcuq-awr nae jirdzawr mae. Nawr yaq khoer yawnyir nyir ghae ngae nae ciqcuq-awr nae arlawq, aqcawq yaq ciqcuq-awr nawnyaf nyiq ghaq arlawq, yawqha zaq maqjawr-eu mirnae nuima taqnyir. Ngar aernaeq mawf-eu tiq hmq nar, nawnyaf nyiq ghaq gaq nar, aqgeu ghaq lafkhoer nae pavnaq-anr jav-awr nae aqgeu ghaq garkawv-anr nae pyar tafnaq jav-euq khawf har ngir arlawq. Miqyaq haqjir yawkaq nar-aq, aqgeu dzuq garkawv javlar khawf aqjox par ghae law hawr khawf maqza ghawq-aq. De, taqghawq. Yaq maqdzawr-eu mirnae arlawq, aqli ghaq jir ni arlawq, ghaq baqlar-awr nae yawqha-euq yaq laer dzawr mawf nya laer noeq-awr nae, yawqha zaq laer dzawr mawf nya laer noeq-awr, yawqha gaq-eu ghaq khoer bi of-ir-awr nae, aqbur yawqghaq yawqsheuq lawnmr-aq laer, yaq jawr le-eu paq laer khawf noeq lar. Hawr nae aqbur ghaq jir ni or laer, ngaq haqdzir-aq-anr khawf saqgaq mir-a laer, ngar maqngeur-eu aqcawq bisheuq lawnmr-aq yaq dzawr taef-a laer, ngar khawf ngaq-euq or nae-euq zaq laer mawrmawf mir-a. Teumirnae ngar ghae aqcawq-anr danqdzaq-ir lawnmr-aq, yaq dzawr le-eu paq, haeq heulof-aer noeq lar-a. Heugar nae guirdeuv lar. De, nar teumirnae miqyaq haqdzir gaq-euq nar-aq, yawqha nyiq ghaq yawkaq-anr nae zaq maqjawr-eu hawr khawf, iqnan aqcawq yaq ciqcu-awr nae yawqha zaq lof-aer tsu pyeuf. Hawr nae aqyawf-anr khawf yawmuiq-aer haw, aqyawf khawf nawq-anr gaq mae. De, haeq iqnan mirtsaq khoertav arlawq tiq khof dzawr nae zaq maqjawr le, nyiq khof, smr khof, oeq khof, ngaq khof dzawr khawf yaq maqjawr le, tiqyir yaq maqjawr le-eu laer khawf jawr mae. De, aqgeu ghaq-eu gar nae pavnaq-anr jav-eu laer aqcawq mawr-awr khawf, tov-aq mawrnya taef-a. Tov-aq mawrnya mae. Aernar teumirnae iqnan mirtsaq khoertav arlawq yawqha nyiq ghaq yawkaq gaq nar yaq maqdzawr-eu garkawv teu-aq, aqjox-aer yadzanr-eu laer aernar, tif nar-aq, aqcawq yaq ciq nae tsu-awq nuima taqnyir. Yawqha nyiq ghaq yawkaq maqya ghawq-a. Taqghawq. Aqgeu ghaq-euq lafkhoer nae pavnaq-anr jav-awq ngir, aqbur ghaq-euq lafkhoer nae yaq maqbaw aqma pyeuf-awq ngir, aqli ghaq lafkhoer nae maqbaw aqda pyeuf-awq ngir. Maqya ghawq-ar de, aqcawq yaq cu-awq. Iqnan mirtsaq khoertav aqcawq yaq cu-awr nae jawrluf nga. Hawr nae haeq laer jir ni par dzanr nga arlawq. Aqcawq nymq-mr nar-aq, technology teu aqlawr laf aqcawq mirtsaq heu garhu-anr, mirtsaq heusiq garhu lof-aer maqdur ni povlav parlar-awr arzanq parlar-euq mirnae arlawq. Haeq laer jir ni dzanr nga. Aqdui ha pyurshuir jav-awr pyurshuir anr-euq nar arlawq. Aqli khoer yaq maqdzawr-eu, aqbur zaq maqdzawr-eu, zaq maqbaw-eu aqma teu arlawq yaq maqdzawr-eu khoer lawr. Teulof-aer aqcawq mawr yaq bi piler-eu lawr, zaq bi piler-eu, zaq nawq-euq arsur tsuif khoer yurdov-awr aqmir aqbur gar dav-anr zaq bi piler-eu laer jav. Aernar heu jir ni dzanr nga iqnan mirtsaq khoertav arlawq. Hawr nae heu jir ni dzanr nga, heulof-aer khawf dzanr nga. Yaq yawqha or nae zaq yawqha-euq saqluir ghaq laer geufmawf mirnae, de, yaq maqpuq-eu mirnae lawr. Hawr nae haeq laer dzirmawr haw maqnga arlawq. Armyav khof jawrlaf-eu khawf zaq maqbaw-eu, maqpar baw nga laer 7 khof 8 khof jawr taf laf-eu khawf, 9 khof 10 khof jawrlaf-eu khawf ni laer. Aergar nae tsawrmawq mawq mawq-aer mawqlar-euq gar arlawq, jawr jawr jawrlaf-euq gar jawrle nya-eu laer khawf ni heulof-aer jir jawr nga arlawq. 10 khof jawr keuvlaf gar khawf yaq jawrle-eu jawr-a de arlawq, miqyaq haqjir yawkaq teu-aer ma. Haeq heulof-aer khawf jawr nga. Heugar heu nar-aq, aqcawq ha yaq jawr-eu yawshaq laer maqngeur gar tov lof-aer, aqcawq aqkaq dawqdaq jav mae lawr, uirkhaeq yawmawr dzer laer maqshir, aqjeq aqjeq yawnaf dzer laer maqshir maqsiq-aer, ghawqmanrni laer maqshir maqsiq, heulof-aer ghawqmanr kar-eu laer maqshir maqsiq-aer lawr, yaq jawrle-eu khoer lawr la. Nar teumirnae ghaq maqgha baq-ar, nawnyaf nyiq ghaq jawrlaf-eu armyav khof byanlar-euq maqsiq arlawq. Nar teumirnae yaq maqdzawr nya-ir laer ghaq taq baq. Iqnan aqdui ha aqkaqzaq heu yawqha or nae yaq maqdzawr nar aqcawq haw teq lar mirnae nuima nyir-a. Aernar teumirnae heulof-aer jir maqbi pyeuf mawf nya arlawq. Iqnan mirtsaq khoertav pyurshuir ghawqmyani jav-eu deuq yaq maqdzawr-eu jir jawr mae. Aerkhawf yawmaf ghaq baq mae laq laer aernar jir ghaq baq-eu khawf, teulof-aer ghaq yur yur jawr mae arlawq. Jeq maqngeur, yaq maqdzawr khawf ni arlawq. Teumirnae nawnyaf miqyaq haqjir yawkaq gaq-eu lof-aq, zaq-eu garkawv-anr teugar tafler nae arlawq, nuima taqnyir de arlawq. Nuima taqnyir ghaq jir taq baq. Tiqjeq maqngeur-a arlawq. Aernar teumirnae haeq heugar heulof-aer ghae-eu jir ni dzanr nga. Aernar janr-a dzawr-a. Aernar tiqpav nav deuq arlawq. Aerjeq heulof-aer jir ni yaq bi piler nae heulof-aer ghawq jawr mae. Yawqha mawq-awr nae bi janr nae lawr. Aqcawq naqmawr deuq nae bi janr nae aer ma. Haeq heulof-aer jir ni jawr-a. Hawr nae 9 khof 10 khof jawr taf-awr nae yaq jawrle-eu jir ni jawr mae. De, arkhof ghawqmyanr arlan ghawqmyanr dawqlaf-ar nae lawr, heulof-aer yaq jawrle-eu jir ni jawr laf. Aernar aqjox-aer ghaq dzanr nmr laer nar jir aqcawq yaq ciqcu-eu deuq jir jawr mae. Miqyaq haqjir yawkaq gaq nar-aq, maqya ghawq-a. Taqghawq. Aqbur jir ni, aqbur deuq jir ni, aqli deuq jir ni, aqli ghaq miqyaq suqpar lawnmr-aq laer noeqlar taef-a, yaq jawr-eu paq laer. Aqbur ghaq jir ni aqcawq-anr danqdzaq-aer par lawnmr-aq ngar yaq jawr-eu paq laer noeq taef-a. Nawnyaf nyiq ghaq gaq-euq nar-aq, garkawv heukawv-anr tafler nae nawnyaf nyiq ghaq yawkaq teu maqya ghawq maqza ghae-ir ni arlawr. Aqcawq yaq ciqcu-awr nae jawr-awq laer aernaeq mawf mya. Arlawq, ngar lawnmr-aq, danqdzaq le nar-aq arlawq, 6 siq nar-aq, bala 6 siq 7 siq jawr taf nar-aq, arjaq yaq pi ler-aq. Heumirnae ngar nar aqbur tiqbur puq nae jawr-eu nymq-ar lawr. Aqbur tiqbur puq jawr ma. Arjeq ngaq 25 khof-eu, 26 khof-eu zaq mae. Arlawq, ngar 26 khof byanlar nar-aq, aqzaq puq-awr nae heulof jawr-eu. Nar teumirnae aqbur tiqbur puq jawr ma ngar-awq ni lawr. De, aernar heumirnae laqkhaq caw caer ma lawq, laqkhaq caw caer ma. Heulof-aer dzanr-awq jav nga laer aernaeq ma lawr, bitiq lawr laq. Aqjox-aer dzanr paq nga laer narhaq mirnae lawr, heulof-aer ya dzanr mae arlawq. Nar teumirnae heulof-aer jawr-awq arlawq, heulof-aer jawr. Maqya ghawq-ar, aqgeu ghaq lafkhoer nae pavhaq-anr jav khawf ni tiqjeq maqngeur-a de. Ghaq maqya baq-ar laer, ghaq biflar-euq jeq pyeuf ma arlawq. Heumirnae iqnan nymrshawr jir danqdzaq-eu laer aer-eu heu-aq arlawq, yaq jawr-eu mirnae taef-aer khawf laqkhaq caer nya-eu maqngeur arlawq. Yawqha nyiq ghaq yawkaq gaq-awr nae tiqkawv lof-aer jawr-eu heu mae arlawq. Aerjeq yaq maqjawr nar khawf maqsoq mr bu-a laer, heulof-aer khawf jamaer iqnan mir tsawrhaqzaq lawr. Aerkhawf ni, aqdui ha aqgeu ghaq-euq lafkhoer nae pavhaq-anr jav lawr hawr khawf ni arlawq, ghaq maqya baq-ar laer ngar miqcmq ghaq biflar-eu jeq pyeuf ma arlawq. Yawqghaq navluf arlawq, garkawv heu-anr narhaq nar-aq, zaq maqbaw aqda maqbaw aqma deuq-anr khawf saqgaq mir-a arlawq. Nuikhanr maqshir-a jeq, maqbaw aqma nuikhanr maqshir-a arlawq. Nuikhanr maqshir, maqbaw aqda nuikhanr maqshir-a arlawq. Aqjeq mirnae maqshir-eu nga nar, aqcawq lof-aer yaq jawr mawf mirnae, pyurshuir armyav jav-eu khawf yaq maqjawr nar gardanr maqtsoeq-a laer heulof-aer noeqnoeq-aer nuima nyir-awr ghaq baq la arlawq. Nar teumirnae aqdui ha khawf aqcawq yaq ciqcu-awr nae jawr-awq arlawq. Gaq nar maqya ghawq-ar arlawq. Heulof-aer ghae nuinoeq anrlar aqdui ha lafkhoer lawr. Nar teumirnae gaq nar-aq maqghawq ni arlawq, heulof-aer jawr de arlawq, heulof-aer sheuqpar-eu irpar-eu larpar-eu laer-aq, maqbi noeq mawf nya arlawq. Nar teumirnae garkawv heu-anr tafler nae ghaq maqbi baq mawf nya laer, ghaq biflar-eu jeq pyeuf ma.